その一つはベーコンの発明した2レター暗号法というやつで、それは A と B とのたった2字のいろいろな組み合わせで、どんな文句でも綴ることができるのだ。その that 一つ one は topic marker の possessive marker 発明した invented. So altogether it means one of them is what Bacon invented. 暗号法 Cipher method という called やつ thing で is. So the whole thing means a method called the two-letter cipher. それは It is と and との with たった just 二字 two letters の of いろいろな various 組み合わせ combinations で with. The whole thing translates to it is with various combinations of just two letters, A and B. どんな Any 文句 phrase でも even 綴る to spell こと thing が subject marker できる can do の nominalizer だ is. So altogether it translates to it is possible to spell any phrase. 例えばフライという言葉を表すためにはアーバブ、アーパ、アババと綴るといった調子のものだ。もう一つは、チャールス一世の王朝時代に政治上の秘密文書に盛んに用いられたやつで、アルファベットの代わりに一組の数字を用いる方法だ。例えば、For example, という called 言葉 word を object marker 表す to represent ためには in order to と and 綴る to spell といった such as 調子 manner の of もの thing だ is. The whole phrase means, for example, to represent the word fly, you would spell it as a bob, abba, or ababa. もう一つは Another one, チャールス一世 King Charles I の of 王朝時代 dynasty era に during. So the whole thing means another one during the era of King Charles I. 政治上 Political の of 秘密文書 secret documents に in 盛んに actively 用いられた was used やつ thing で and アルファベット alphabet の of 代わり instead に of. So altogether it means it was actively used in political secret documents instead of the alphabet. 一組 A set の of 数字 numbers を object marker 用いる to use 方法 method だ is. The whole thing translates to it is a method that uses a set of numbers. 例えば For example, the whole phrase translates to for example. 松村は机の隅に紙片でを述べて、さのようなものを書いた。松村 Matsumura, a surname. は Topic marker. 机 Desk. の Possessive particle. 隅 Corner. に Location particle. 紙片 Piece of paper. で Indicates a small piece. を Object marker. 述べて Spread. さ Left. の Possessive particle. ような Like. もの Thing. を Object marker. 書いた Wrote. The whole thing translates to
Matsumura spread a piece of paper on the corner of the desk and wrote something like the following. つまり、A の代わりには1111を置き、B の代わりには1112を置くといった風のやり方だ。俺は、この暗号も、それらの例と同じように、いろは四十八字を、南無阿弥陀仏をいろいろに組み合わせて誓えたものだろうと想像した。つまり、In other words, の、of, 代わり、instead, には、in place of, 1111 1111, を、object marker, 置き、place. So altogether it means, in other words, instead of A, place 1111, の、of, 代わり、instead, に、in, は、topic marker, 1112 1112, を、object marker, 置く、place, といった、like, 風、 manner, の、 of, やり方、 method, だ、 is. The whole thing translates to, it is a method like replacing B with 1112. 俺は、I, emphatic. この、 This, 暗号、 code. も、 Also, それらの、 those, 例、 examples. と、 With, 同じように、 like, いろは四十八字、 48 characters of the Iroha. を、 Object marker. The whole phrase translates to, I, like those examples, also used the 48 characters of the Iroha for this code. 南無阿弥陀仏、 Namu Amida Butsu, a Buddhist chant. を、 Object marker. いろいろに、 Variously, 組み合わせて、 combine, 誓えた、 substituted, もの、 thing, だろ probably, う、と、 quotation marker, 想像した、 imagined. So altogether it translates to, I imagined that it was something that substituted various combinations of Namu Amida Butsu. さて、こいつを解く方法だが、これが英語かフランス語かドイツ語なら、ポーのゴールドバグにあるように E を探しさえすればわけはないんだが、困ったことに、こいつは日本語にそういないんだ。念のためにちょっとポー式のディシファリングを試みてみたが、少しも解けない。さて、Well, こいつ、 this, を、 object marker, 解く、 solve, 方法、 method, だが、 but, これ、 this, が、 subject marker, 英語、 English, か、 or, フランス語、 French, か、 or, ドイツ語、 German, なら、 if. The whole thing translates to, well, the method to solve this, if this were English, French, or German. ポー、 Poe, referring to Edgar Allan Poe. の、 Of, possessive particle. に、 In, location particle. ある、 Exists, is. ように、 Like, as. So altogether it translates to, like in Poe's, The Gold Bug. を、 Object marker. 探し、 Look for, さえ、 even. すれば、 If you do, わけはない。 there would be no problem. うん。 But, contraction of, no, in this context. だが、 But, 困ったことに、 unfortunately. So altogether it means, if you just look for the E, there would be no problem, but unfortunately. こいつ、 This, informal. は、 Topic marker. 日本語、 Japanese language. に、 In, to, particle. そういない、 Definitely, without a doubt. んだ、 Is, explanatory tone. The whole phrase translates to, this is definitely Japanese.
念のために、just in case, ちょっと、a bit, ポー式の、Poe style, ディシファーリングを、deciphering, 試みて、tried, 見たが、but. The whole phrase means, just in case, I tried a bit of Poe style deciphering, but. 少しも、At all, 解けない、can't solve. So the whole thing means, I can't solve it at all.